DAí a chuir de gail agus fáilte isteach chuig Comórtas REIC feicfidh. Is mise Ciara Ní É, buaiteoirí REIC agus an Scríbhneoir Cónaithe DCU im Líana. D'eagraigh mé an Comórtas seo le deis a chuirt do dhaoine rud éige nua a chruthú agus a léirú os cór an tíal agus má anam níor lig sibh síos mé. So os fór amachchan is tá óra chloig de uaillmhian, ceol, iarrthóir, scéalta agus feiceáil iontacha. Agus tásúlagam go dtabharfaí sé díobhse an ordú meanaman céine is a thug sé domthain. Joí trí bhuaiteoir an Comórtas dúis an duine, dearbháin one for all luach €100 agus na moltóirí ná Róisín Sheehy agus Seán Ó Muireagáin agus feicimid Dawn le Róisín agus Dawn le Seán mar chud den show freisin agus Dawn lomhain. Wouldn't be like me. Agus cé gur bralam an focail leabhartha bio tá féidireachtaí breise ann le feiceáil. Sé sin gur féidirlinn fothead le churló, so mas má leatsa las a bhaintá sin den cínte an cnapa a bhrú agus feici sibh iad. Agus sin chuileród seachas má tá tú ag tweetáil den cínte hascléib REIC feicfidh a chur leis agus sin é go mbuine sibh sult as an show agus feici mé níos déine sibh. Ar lám a bháis ní raithí me sin dhéag. Fada son de híomh a bhain den dé hain. An teálas síalta ar a tíomh a muí. Gan íon lorg fága den mé hain is tí. Íon rún ar in me latsan ó libh. An chibhne a tugad hain a bhain nó agah. Íon rún Nar scríbhneoir raithí se lom an sa tíal eile siar. Bhartha má lom mé is deasa de bhagan an mise a scanraí me nar scíl mé a lagan. Ní bhé ar fáil agah ach íomh a bhaine. Múnlaithe a mar méil hain a cruthú go thuair me. Bei mí bháin idir bhaid agus olc. Agus mar a bhuaileann an díl toban thu. Cuirí tú le mar scéal. nó buintí tú dá. Gneannaigh tú luach scéalaíochta tú. Mar híime có fada le a scéalaín hain. Pléithir maith na bhaid I de bheoirse. Agus mar chairictar a scéaltaí de bheithesa. Go raithí mé is céiliúrú ábhfuil gríon graf teige. An gra in Hampshire plá. Chuoi mar grinder réir. Ní le fun casú le daine bíon ach as fisrach. Bíam itse aki ach bías agad fuair me go leor teachtarachtaí. Hey. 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 Leor me le daine acu. Céite tú cuairte? Písa sprí. Fuisiú cálainne go dtí nach dagan tú. Jockí tú a dúirte. Ach is mé an stáca mai tá pandemic ar siúil a dúirt me. Don't let that spoil your fun. Tá ga ag daoine le gra an. Ach haní seo an hiad flá a bhhair ar dréis a phríochaí nó tá dhé glúin ar léir de bhhair as ba simime is si ar neiris a bheith fasach ar an ábhar seo. Má néire sibh a bhóthail I grinder a lucht aimfein siar fólam de stair.
uaillmhian a chonne. Ach, bíosagad har a bhí sin an chiad flá a chirid tá muid dearmadach mar chinne han fada ó go míl muid ile cráite ag acadí, ag gaiar, ag buas do icce. Nar a hitse plá ar chathair fadó, dhéanach daoine í a thréigint, chuirú grothí an tíl ar ach lá ná hiicmid tré. Nach bhfuil cílar bí I ligint orin go jiglaat Lanston ré fi cataclysm. Sauli an gra in amsir all toppisteach mar sin. Nuair ba wheel gach teagháil gach cadrih nuair nar a bhéidir a náid a bhrá fiú na leabh a leogant na ar leanan. Gan am líne ná galstan vaccíne ná cústochas bí ná go míú ó réniuach idir marachtar is fé beá. Is inis saoilí seo. Ní dóilm go bhfuil éon rod níos úsle na batha duine a chábhail de cúis leis an frisúnach fiú má waithimid useless den cheadúr ó bhí an chead flá an te fucking clúain go déta dhéanúgain. Tá síalta sábhailte agad sa chana a chara má cheolthú a léach a anan sa bhaile a chaithins na másca a níans na láha ochtach a chara. Má tá muid lig páteach I dorach nú dónda a tá bhád ní smóna éon iirecht a ró an hana. An bua a eil an flá, an galar, an was. Daoine a hábhail nach muirú tré. Sin é an gra. A bhfuil gá leis. Is sin an flá a míon sorm fáinne gur caithe más gur síam sa teach. Is nach dé mar fucking grinder. Gunnar eltos me canach vekken me bara kjart nan set matanan. Gugurk sheets the plummas me a gera gullanan. Egen mor fadis a lupa keltan. Gach me got a neck no and waiting fanachtan. Her in tiva wad wo bas a sock me meslan up. Me fail lump me on the me kego in malan. Tam and go hey shinkak a shachalak lan me. Her and tall and ishkamal came in your break in your skill and you crum me treat me a bonny fucking ishaki whoa Kamala avais on Nagvana Nadina Nakarta Timpalam Gamaid a Gumayr Sataring there and Bopperban Gamahula Egbra Harumatani Seiska La Halumar Eglish to one Khan Ochine Yasan Latte Vixu the other one Get it to not Nair Laka Depper Gabrach Tamago Eshin Karka Shachala Clan and Boher and Talanish Kamal came many a brain in your skin.
crom me creepney me bonny fucking shakira. Whoa, oh, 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 oh. Whoa, oh, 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 oh. Gunnar eltos me channach vecka me an bar ceart non se me tannan go gurach sheet stop plum is me a get a gun and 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 Féach rididir na híthe, le gearr hodar na gapal, ag tacht on na sáilí áirde. Is gagaí na maga an dá thaobh, REIC, chun gár de gradam a bhrunna uirthi. Ó se, tá míad réig anocht. Lasmuid de bhallaíonn tí, is méamh í, le hain alal ag sláinú ina díag. Tanga na marúcha mara atá aici. Ach, ní hiictar a cuid plobreachta. Sé sin fágtha de éine gan lucht. Stoppan sí le tamil beag, is sordaíonn sí a ceann, le criticáin na scuaine bailithe taobhfhiarde. Graim lábha acu ar a calla, an srutháin níomhrach faoi tholas for chorc gharm an chlib. Costas an trála le tachtaisteach. Ó scór palás na híthe, sí rais go dtí a háit rúcais sa chathair riomháin anocht. Ar an lá cinúnach seo, dúiltíonn réaltaí na spéire de dul níos faide ná seo. Is fágan ina dríthe í gan rian. Athraíonn dá na gréine go bán an tneachta, is dearg na leopaí go dá na muice. Mar a tharlaíonn gach seachtain, tosaíonn na deora dumha ag sile arís, is líonann sí a gab le fian. Cá bhfuil an papar leithris? Cá bhfuil an papar leithris? An bhaca tusa é? Bhí neorta ar na seilfanna, nuair bhí mis sa siopa inné. Anis níl til a ceannach an Tesco, ná níl til a fáil an ngaraiste ar bí. Níl til a fiú le feiceáil san spár, agus na seilfanna folaí an Aldi. Bé orm an choparach a dhéanaí foríor, gan rinne papar leithris I mo chrálaí. Nuair a bhanas mise an bála amach, bé sé a gárcar an faoin amálaí. Dúrthar lum go bhfuil mo hón leis an scéal, gur leis scéal a bhfuil a hón leis é, nach bhfuil cionn na tón le fáileach go éir.
agus fágar an airt na láthfilioige mé. Breist éitsan na cheannaí báireachte, éits na bhfuil a dihí lán, den fapar leithris bra bug, an drám a dagmise gan. Dúirthaí séitsan go bhfuil siad a chur sulaitheartaí le chéile, mar gheall an víras corón. Is cum a láh an té gan fágar mise a hí ar hón. Go dé faoin spéir a taladeannaí aga manis, gan andrex nó jumbo on. Beidir go leráis ag an nadidir seall, ar nóia níl a duilleoige copóige gan. Good. A whack sibh nuacht in nu, dúramána gurí mé a chur faoi brú sean scéala, ó sé dégus a hain, iad a rug ar bit a bhaimh mé, ach se mé fós, anion gach gearán, i mé an ghuiil a thosaí mé ab an táin, nuair a ugann si mhás le go mén fóg ord mar a tfatalí a bhaid mé ná hamadáin. Ní higann si le chéad rud a chluam na faoin arm beag ghuiil is an síl tá rúm, tá mé chuine ghuiil in a dults mé a láirteag an cuir cul, ag na ghuiil óga a ghuiil ó fuck go fuck, i deile bhainteal daine sis a snug. Package bring a fries put a lager a club, tá mé beo méil an fóbal gallery a stop. Díu whit, siom a spá, díu whit, siom a spás ní me go le an áit, díu whit, siom a spás, díu whit, siom a spás ní me go le an áit, díu whit, siom a spás, díu whit, siom a spás ní me go le an áit, díu whit, siom a spás. Díu whit, siom a spás ní me gol. Ní capis imle ag chéile na gealaí, dúirí ag sinnim tuldún an tauchaí, brod ag agóirí ag marseach na sálaí, flaie ag córa le méri agi, ferristig jarag le dígra se farag, leopard bum bags is small more cans made a vanity band, phenomenal band, tá mé an vast na éirthi me cab. Cain creachnas in sa gulach, bí nuachain seoiríonn na caireach, bí chomórtas yogat in na iarrthóir, bí leannaigh á labhairt le na nathaireach. Cain creachnas in sa gulach, bí nuachain seoiríonn na caireach, bí chomórtas yogat in na iarrthóir, bí leannaigh á labhairt le na máireach. Díu whit, siom a spás, díu whit, siom a spás ní me go le an áit, díu whit, siom a spás, díu whit, siom a spás ní me go le an áit, díu whit, siom a spás, díu whit, siom a spás ní me go le an áit, díu whit, siom a spás. Díu whit, siom a spás ní me go le an áit. Díu whit, siom a spás, díu whit, siom a spás ní me go le an áit, díu whit, siom a spás, díu whit, siom a spás ní me go le an áit, díu whit, siom a spás, díu whit, siom a spás ní me go le an áit, díu whit, siom a spás, díu whit, siom a spás ní me go le an áit. Hannig an dúil thugam mar air, seachtain taréis na saona. Hannig an dúil thugam mar air, ihe téhan mhericha. Rid mé Jesus de zilit, lí mé siar in sa dilit, ag macnú faoin difar ar pleisteacht is Christiacht. Dag mé an lór nar a hosaí an glór, le scéal a bhí an geal agus trom. Le pucaí is pestí ridire is siaga, sé rá English an neise teag kenchnom. A non is an áil a rí Gandalf le fáil, le Frodo is Sam ar chúl. Meise sa labba, ag orcar an gealach, agus a solas ag líní mo húl. Slóní am siar, bog am siar go third gear, ag muirí faoin treide tala teacht. Tá Robin na simithe, a scéal na scríbhneithe, agus éim le cumul mo hrón. Ní an ihe fós glanithe, nó an spéir ó chorbe gealaithe, so curdium le malav don fón. Ní an fón ar an tabla, nó níl si sa chala, as nílmuid a móthar an glanna. Tá dath dú ar an urlar, an teirlan a sulfur, as níl gealach nó grian ar an ar churd. A léam ó gachara ar sa gu bug so ala, is tú atá on lindar fia. Cheas me se siar do hitches ar me chléo, is hannig malach bog huan my viola. Holy Jesus and fucking Christ, I must be high as a kid, sé me charge ó bhaile maharaha. Léam wascail tú to hins the trop, och sure turs himself, how are you Donald Trump? Cheas sé an sin le colí bras násta, agus an sin ar a bhí. Has sé an sin le colí bras násta, agus an sin ar a
chion a bhí buí bra crosta. Bhí a grúg hen deasdianta I céirthe agus scúbtha ach a núis sin fad bhí a gobú ga erca. It's gonna be great. We've never been better. Is sin leis mar sin a lehéid le blether. Bhí me charide ag feire is mé híanam an géire. Liam, watch out for those slabber. Here comes out his dagger. Dork me se hús bhí an scían an alawa, so rí me se lum no sir mó fara. Dumpy me heart, chunta me hís, rappi me sús, agus lemni me seach glas seach ihe, gan fiúgram le ihe. Stab me in sin, bhí me tursha trickta chin. It's gonna be great. We've never been better. Anisha limog is lumhu a gasser. Ní latsa me hien a durt me se leis, ní latsa arigid or agus pes. Now ní ortsa wine an li an anocht. Bhí Barack agus Georgian, chur siad hien yart a sword. Ha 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 ha, leig sé gaire mór grana. O cair de rin Georgie, o cair de bhí chudana. War si míle pláiste san urthar a chara. Ach seachas sé sin, níl an piach papa. Well, harla sé sin, Jake Lena ó hin, caird fui Barack, caird a rin sé lena lin. Well, musha musha, rin sé níos far arist, dag sé búmi, hús, hál, agus síos. Chur sé 10 míle saidir, eile san urthar, agus a lin an anocht lina, níor stad sé éon urthar. Ach ní stadan in scéal an sin, nar thula tú riú, chuoine actorí as a obair son Flint, Michigan. Bhí athruigh taistil na daoine chin tuirse, den cogaíocht measa ag an tíisi fog bréacach. Bhí roi ag an Democrat, pick Hillary or Bernie, ach tugu ban Billy, mar a bhí túhíon Donald ag Ernie. Agus teu Baineann am lena, haar Bernie dar fia. Tá mé ag méirí faoine blán dar gaire Palestine. Ní Trump thosa óhain a dúirt mé le fearne. Is tosa an jewel tú hir din a rithe. Le sin het sin drécht tháinig sé siúd ar fad, tháinig mé iad siúd ar fad, Biden, Barack Bush agus Hillary by dad. Ar aislibh go hipran ar aislibh go jaw, or níl an colaí ugabhanis is gan sin níl se beá. Boscail na grain mé le dach geall is bin, is geall am a chríbog ón cuirt sin ó hin. Oh hey, should have done a Scríbhneoir Cónaithe. Le me cheiste ragart ní gáchad a bheith ó glic le sionnach. Más tú, cén sa springlót a bhín sa glumach. Fecinn siad íomha, glutain siad ríra, agus sa mén siad lán le grás de sás is ongach. nó mí siad a cuiinú ar alle immer ar a gine déana. Ráhan na mar de fachas a déana mac na bhir a gine céanna. A déana ága bracha gachmach máthar is gach duine éanair agus leis an ile rinne aca bhearnadís a fí nós héanair. Ní féidir é a riad bhmach, ach is féidir na barnaí a log a lína isteach fiú rúndíí bhreacht na glumach le gach súrú agus gach cos glugach. So méad atá bráta, fiú ma bhíon orda is fuck no fear, déidir dís tíocht is teach is aide amach sa gusta hir. Is ma bhíon na dína hálas a was fa chos fucking níir, gus dige mach smacht aca bar gach cairn na fucking sír. Méid gapan tú bhfuil sé gramhar, ha, chu funny. Ach gapan tú eolaí ma bhíon de winta guffa I butí, ní ceapan é, ach an tíisi tuffa na sochi, I bugad ar gusant, déidir moet fall amach fa je skilpuí. So ma seach chuin overwin nish, so le chalas moet deisne. Weet nach tála se hardabe, éanam se ach heisne. Sáil sé isce. Dríchlíní geala ar chósta na cathrach, cruúil na gréine na lí ar a gúil, forchaite sa uair tá na gach na scuilteach. Ar snábhar na tonta san ruithne im húil, scuílam an agla a chachas mar chuún, go gailthid mo bhain ar na creagge anúil. Linar na gealaí I glasas spás lunge,
Gabháil aistear chuig réaltaí I gcéin, na lasrach beag bídach mar fáil sa bhar sin. Ar froiliún nas muid tá go méirmo a bhéin, tepin an bhatíos maneall chuair dacht, ag mailú don air ón mór ach sa géin. Brainta de jóra ag dúirte de áileacht. Pictlíní leachtach ar an scáilán súrá, nach dóid at a hiile gur mise dansacht. Bán cailte, air sciobtha, ag tríd in naimháid. Sig stachelt nach ngealhid, ar sceble an grá. Bás an éinín. Agus muid in RC, Lord Tíre I rinne pandéime, me hain is ma wamó. Hit éinín chun an talamh os ar góir. Bhí sé strachelt anála hairnt. An créitor a der mamó. An bhéitin cuidú leis. Hiúil mé hiige gomáil, chrum mé síos gardó gan bheith rógáir, agus leabhar mé leis go séimh. Ní ra bhéin ní eile le déanamh ach focail thuimhneacha a roinnt. Ní ra marc ná smáir ach hiig mé gur an bás in andó, nach ra mór an ama fága aige ar a saoil seo. Hiig mé ó na hanálacha tapaí, bhí sé ródhéanach cuidú leis. Cad is féidir a dhéanamh nuair atá an bás in an do dhuine nó de éinín mar sin. Ní féidir ach a bheith ann taobh leis nó lé go dtíon deara, ag labhairt nó géisteacht leis na hanálacha. Go dtí ginimeann mar bheith aon ann nó intí. Cad a tharla dó meas tú a ifriam de mhamo. Neadar a deir si, is at an mac an saoil agus bíonn sé crua. Weakness, na suirtas, glúiseacht, na ciúnas, macnamh, an macnimhe bhainte na slúte. Sig síos agus sochar na dúirtlan in arnáige, agus fad an lá scoile an tú le féin, mars tú muintúir príomhide agus dalta an léin. Níos máim go ná riamh, an pléomh gá héamh. Byddi ciún séh ach an daine na hásta. Aglar an stoppa. An cad chuige. Ba seo ligad dar gine, go aglar an rón hain, na daine gobar go tréin chun a gafa le gníomhachtaí. Mar le sin an forthéirigh an smálig, níl fáca ag an mórchuid ag a smaointí siarí agus scaníonn sin sin. Ag ciúnas bhaint sa tarn, rinn sa bháilhan an luise. Gach duine díú a rudeile, rud ag an seachtra chun sná gá díú isteach mar tain. Bríonta grán nach gur bhaga gain agus inis sé fluaisteach stór ar grochás is casíd. Consan líon thug má lá. Cim a hain ní go lá, cim dóg le go grá, cim a trí bí choséthach le bacchas gá bac le sción na díhaoineide. Ha? Míontí me seo. Nálaigh le sruth an deis sa hagan. Ciúna do heil. Gach an sos is aimsin an suaimnis an cholad ar hain, mar is fear é. Ní bheith do le héad a bhí seo. Hi a chuirde, mise ríis, tásúla go mhfuil buin sult as an ihe speisialta seo go dtí seo. Nach léirú ionintach é ar bhuana an phobal an méad atá feice a gcuin go dtí seo. Agus is amhlaí an scéal sa dara le freisin, so fannaigí linn. Inis chuirtha méid tús leis an dara le duine den ar moltóirí áile Róisín Sheehy.
Filan fianna. Lánam na fianna in lán síochláin a bhalín lotha cos an áde I dróchnach bhail dánaig. Saothar aram, mochricin scráute ag na driseacha, tuma mé féin in isce ghilin na hán. De ghet clas an clamper crúb. Filan fianna. Saothar ortha ag fare mocharp nocht, lasta ag ré jalig. Gan éon bhean agam ar an norchtas ná fuacht an hán. Ihin na helití de loga, is ólann siad isce bhail dánaig. A haníim go bhfuil siad ag úmper á síní le roithe. Tá caria ag fare má bholog is mo cheathrúna. A haníonn sé gur mise saibh, céile ín, is go bhfuilm se ag úmper á sín. Hello, is me Ciara Aurora agus tá im teacht níon ag blís agus tá mé mar hóní I Helsinki san Inland. Thosaigh mé chun gcuile ólam cúpla bliana hin nuair a thosaigh mé chun ceol tradiisiúnta a seaint ar mo Finnish harp. Is bralam ceol agus tá mé chun beagcuid ceol a seaintí inniu. So sénim urlis ceol dar anim Finnish harp nó gan dilim mar thugtar ar an seo agus tá urlis ceol seo neamh ná ach fós tá sé an speisialta sa dtír seo mar gur bé an Finnish harp an urlis ceol náisiúnta na Finlanne. So mar an dúirt mé níl aes a landí mí an urlis ceol seo so sula dasim leis an ceol bhálum cúpla a haspáintíh faoi an Finnish harp. So mar ecin sibh tá an urlis seo beagcuid cosú leis an crits. So tá trí chaní téide ar agus nuair tá tú ag casa ceol sa den tú do méire chun an fuaimhian. Agus sula tosaíonn tú ag séanam ceol. Caithe tú an urlis seo a chur ar an mabhairt speisialta. Agus nuair atá tú ag brú ceann na cripí dubha ar clé, is féidir leat an fuaim na téide athrú, agus is féidir leat gach sort ceol a seaint leis an urlis seo agus ní an urlis seo rud ag ar ólam agus an rud is tíir tá fuam málan ar an urlis seo. So anocht I'm chun tún dar ranam gcuí a seaintí agus tásúla gom go banna sibh soltas.
Uaireanta nuair a bhíam ag obair le na ciairí an mhuis na sléibhte anseo, cuireann sé I gcibhne dú scéal a thula mé ó maithe faoi fearr d'arbainneam George Grant, nó George Granny mar a bhí mar leasainneam ar an chláin, a rugadh agus tógadh ar bhullach an cric anseo sa cheantar sóirn in Inisheoin ag tús an fichiú híis. Ag an am sin nuair a thuaigh páistí an mhuis na sléibhte ag obair le móna nó ag obair le na ciairí, thuaigh siad ag siúil cos nochta de gra, mar tharó buaiteoirí robar acu mar atá agin sa lá atá aniuán. Agus an fearr seo George bhí sim mór aige san aclaíocht agus a bheith ag REIC go háirithe, agus mar sin bhí sé ag REIC go minic nuair a bhí sé an seos na sléibhte. Agus nuair a bhíonn tú ag siúil sa fórta, caithfidh tú iarracht mór a dheanú le gaithhéin coscéim, mar bíonn do thosa leathbhaite san uisce mar seo, I dtalú mar seo. Agus mar sin dírí George ionta láidir ar fad agus é ag REIC go minic I dtalú mar seo. I REIC na trochaidí lá amháin bhí Comórtas aclaíochta ar siúil I dobar an iar uisce, an áit céanna ina bhíonn an fearan pella ag imirtí nuaire sa lá atá aniuán. Agus ghlach George páirt I rás amháin d'arbainneam the Ulster Mile. Ag an am sin na luachclasaí is fearr a bhí ag ghlacú páirt I Comórtas mar seo saidirí in arm na Bretagne a bhí an tú, agus bhí an bua acu de gra I gaithhéin rás mar bhí siad ag tréinil gach lá leis an arm. Ach an bhliain seo nuair a thosaigh George ag rí ar an fearr gur, gan fréach, gan uisce ar an talú, gan gí ag séidú, bhí sé mar a bheith sé ag rí ar an air I gcomparáid leis an fórta an seo a bhí sé clachtú leis, agus mar sin bhí an bua aige comhaid nach raibh seans ar bí ag na saidirí is fearr a bhí ag ríthe acha leis. Nuair a thula mé an scéal seo den céidir mar alta óg agus an gibhlint na sé hundé fós ag dollará, rís sé lom mar scéal tíorgracht den scoth mar léach éireanna ag seaasú an áid ina éonar in arm na Bretagne. Agus blianta ina dhé sin mar Jégór agus sim agam I Meligus agus Mitasólia, nuair a thula mé an scéal a rís chonachas dú mar leagan áitiúil den scéal David agus Goliath, mar san dóid céan a dólam David na scileanna a bhí an úsáid aige in Goliath ag obair ar airm agus ag cosint na ciairí in ainmhí féin. Agus sa lá atá aniuán mar feirmheoir a bhíonn ag éirí gachrád ar an airm a dheanú orgána agus go nádartha. Rihan sé lom inis mar fáil scéal bra a churann in úildúin gur fearr rudaí a dheanú go nádartha. Mar na scéalta is fearr b'fhéidir go bhfuil gach duine ábalta a dtuiscin chéan ó bhain seastú agus cíal sprágúil gaithhéin ceann acu leis an scéal seo.
she atá áit in riú. Dúnta mé atá an grálaat. Amadí she nílach tartart. Beidir mé ach dóling súsú. Siúlam a cani nós Ryan Winsbury. Darlam a bhuacalín go raing green faoi. All sus tá siar sitting rálam. Gone boards go Joe still groggan. Don't make coffee lehi or waden. Leshante yenante. Lads egg bio where she is lad Agus is lad me. Neilante a hit we glass. This is what is far folks. Neil the mocha. Dear she an oling braining tay. For she cup on screef she ma anum a hay. Real she Hogan Eugene O-W-E-N is Dort May. She lumbered of our if we just remain friends, Martian. Hai a chuirde chuna satá sibh, mis sibh ní ggónal agus seo é mochán teachtarachtaí gotha WhatsApp. De chur blas bhailíoch lia olc orm, de mo bharú. Is rud nabh go náché mar sin, gur bé an is ansalam fé láthair. A réir, nuair a bhíos in íos le brí, in anid bheith ag éisteacht le Frank Ocean Spotify, d'éistis leis na teachtarachtaí gotha a shiúil sé cúm WhatsApp. Labhraíonn sé faoi rudaí íomhne ó stíl scannaíochta VHS go búir céirde. A chud focail, dumh le chorthach, ag cur lena bhealtacht. Bhíonn sé gcónaí ag gaiire fuam. Ní nach úna tuisc gur duine passionanta mé, agus go bhfuil notions agam. A gaiire ag táil na fuam honte, antarngtach go Joe. Is rud álinn é a cha maidin, nuair a bhíonn sé níos púdarí ná an bogla deire den bhosca cornflakes. Agus sa níthe nuair a bhíonn sé muos I Guinness lán uachtar. Is mór idir é seo agus mocha círíoch. Is ga sláin ach ag an am céine láidir é. Láiríam lús lasrug mellan focail in níg focail groundmhar a gcónaí tinsrí scataí. Déanann sé iarracht chaileann a labhairt ag cur áil ag deire lena focail.
a chalín tá mé ag óláil inis. Gramadach ú fásach nui, ach is nós ála é, darlam. A réir, nuair a bhíos in ís le brí, in anid bheith ag éisteacht le Frank Ocean Spotify, d'éistis leis na tachtarachtaí gotha a sheol sé cuam WhatsApp. Fíne se bhéal go bhéadfach sé bheith in rálam. Beidir. Gurb míle maith agah. Ca bhfuil na mná is dar na hÉireann, ca bhfuil aghuid scealta. In siimiid scealta faoi le ó chomóra fíoran, agus cahana colúla ach ca bhfuil na mná. Clúismigh faoi cáin de na céad cahana is scealta fada agus lán de ghór, ach is éigean a láthair a bhan chéile. Daneoin a ról I rochunas na hÉireann. Clúismid scealta choga na níom lína, agus éitilt na níorlaí. Ach nach raibh túnchar ag na chamachtaí seo bhana, ná rótha siad ag gcóir na sasanach. Clúismigh faoi iarraí amach 1641, Madír le ganíomhais chunig mach heilchanig. Clúismigh faoine gcuid strachailt ach cha bhfuil na mná. Clúismigh faoi na hÉireann aontaithe agus barachas na bhaníní ach cha bhfuil na mná. Ná úling siad freisin. Cén fá go bhfuil mná na hÉireann is sítá ónas tar féin. Cén fá nach mithítear a gcuid strachailt. Cén fá nach moltóirí a gcuid éachtaí. Ca bhfuil na mná is dar na hÉireann. Well, cúra an scéal ná gur le méid postáil boards.ie faoi éireannach mná cáú. Séir de bhí scríofa ná. Cuireann si I gcuimhnedum na rudaí ismó nach maithlumm faoi éireannig mná. Ráir, grána, béal scuilte, caitheann an iomarchas smidí agus lándaí hain. Scríofa ag Ciara Nolan an 8 lá is fiche de bhína saona 2009 ag fiche chuna 10 is títhe. Ráir, grána, béal scuilte, caitheann an iomarchas smidí agus lándaí hain. Léamhdom na hadiachtí sin. Bhí mé sppraigthe, agus bharrtaigh mé Ciara a ragart. Ráir, grána, béal scuilte, an iomarchas smidí agus lándaí hain. Ráir, grána, béal scuilte, an iomarchas smidí agus lándaí hain. Lé méid de liste, díreach an sin, na tréthe nach maithleat I mná na hÉireann, dús. Ní ráir an bhean úd, ní canábharlach but it's not 2002. Bhil tú uaillmhian Ciara, nach bhfuil aine I de héal, bhil sé dachar teacht bhean chéile. No cén fá eile go gatha ihe ine ag gearán faoi chorp na mán lína. Ráir, grána, béal scuilte, an iomarchas smidí agus lándaí hain. Ráir, grána, béal scuilte, an iomarchas smidí agus lándaí hain. Mar bhasla tá grána sách páistúil, éasca le rá is dachar a bhréagnú. Détá a thuirt chuine amháin ní le gach éon bhean a hitas tú in rá. Ach Ciara, is suntasach do thorm gur míoffar iad má ná ile na hÉireann. Le rion sé fát onatsa, dála an a déir go bhfuil iarrthóirtathe fad mira. Ráir, grána, béal scuilte, an iomarchas smidí agus lándaí hain. Ráir,
Marcus Medi agus Landy hain. Tá teorig a gun, na fair a hílan gur deise maná gun á dortha, Rainan siad freisin rudéigin eile, nuair ecin siad ban gan smidú arthaí. Rud tú tuirseach nó tín a ifríonn siad faoin smidú is dócha nach diggin tú tada dar leat go bhfuil ália Kim Kardashian ná dortha. Ach níl sé. Rá a grán a béal scuilta, an Marcus Medi agus Landy hain. Rá a grán a béal scuilta, an Marcus Medi agus Landy hain. Shanna vaslathe béal scuilta is Landy hain do bhaná, is barálami de haine ach farír. Tá bun chaimhlingt ann, sa chuig gur ban mé a caint os cór an tíl. Jéir, an mud sauna cert lun, có scuilta den bhéal, dín hainig cólán. An misise de liste amach samach, an bhfuil na tréthe fad le sunrú anam. Rá ar grán a béal scuilta, an Marcus Medi agus Landy hain. Rá ar grán a béal scuilta, an Marcus Medi agus Landy hain. Átaigin sa tír seo is ann do Jéir Nolan, é a rada amach a chud tóra mí lufa, taobh hir dá scáán, a nachanid I bhulach, na míle Jéir Nolan, bacach is brocach. Déir sé gur hitban na telly chun fiola, is sé crumtha ar an tulag can a beorach ar a bhulag, mar is cuma leis an saoil má tá Jéir Nolan ráir. Is cuma sa tuchtó é bheith grána, níl Jéir béal scuilta, labhraíonn sé, tá rialacha éagsúla aige do bhaná is dó hain. Ní bhíon an Marcus Medi air, ní bhíon puin, níl sé lán leis hain, tá sé lán do bhuinín. Ach, gach ban in éireann, mise san ormh. Rá a grán a béal scuilta, an Marcus Medi agus Landy hain. Rá a grán a béal scuilta, an Marcus Medi agus Landy hain. Rá a grán a béal scuilta, an Marcus Medi agus Landy hain. Rá a grán a béal scuilta, an Marcus Medi agus Landy hain. You! Jochela. Is drám jochela mud, a fach drama tá a gcónaí gahar, a gcónaí ferbert. Drám na nuaithíse. Drám an bhfuil fisna technálaíochta ag a gcuid lapadáin. Réan in seach tíorga, chuig G, chomans féin rialithe, Alexa. Drám sláintú, có istach ar chuirsaí fálinne. An táil bhéignachas agus astí asteacha eile. An avocado toast in ihe an ket, coke, spilly. Nach jas an cocharmas. Notion na hura. Dini na trade kira, regle name ar an héad trocht ella. Ke héad na scoutali, ni cion rádihe agus na haicon. Ní Madinian. De gra na héasciachta. Éasca fádi a dhéanú ar an timpelacht. A thuirstal, iarrthóir, migrant, níoch copan óhána tá an. Pláisteach máscan a trúlú, de gra na héasciachta. Gra? Bréige agus camiléireacht. Ní monín ach lechmonín ach nach an rud céine iad le déine. Creid é ar énos. Níl onín ach fichlíní. Is muid ag díal ar neolalas chuile lá sé ar an asca. Tá muid le péidithe acu. Ar Marta réamhchintithe acu. Ar neargad acu. Sinnis insinne na insin sin. Mar bhfuil muid an sin déananig muid an jab muid chéin. Ar nintíní ag smuintí na nabhdes mó tugainn. Drám déamasach. Déama áirín as cór an scahan. Ma tá argad at a fáca déananig an scían níos fearr mar bhfuil bachama. Cén price atá ar honnas. Is drám leochan amud. Bachama céthú, cévéad atá do chuntas, cécho álín atá tú ná da áhvéganahas. Bachama, leis an vírus. Gur maigh. Fur ach farsing. Green gevri yen sa spare.
Trí duilge ar a chrána hanaic, ar a tíal fiche blian ó hen. Maithar híon dar neoia, a chur an dearcan in sa creifog, le lava ampin fás, tíh leis blachan cúracht dúra. Tá mar rósa híon ar lech fonioga, marú inis gan glas, go dé an defaridar seo a sinna deirtú, bíon gach tus leag a dearm. Bíon ahan wadín fur gan tú, cuaí ag fúrú am a anam. Chréit tú suas mo chrísa, cosal le tinaí na chithe ar air. Ach ar léthe lonrithe eile, tíam drucht ar gréisian dúin eile. Ma tá grém na dora ar an lín, bé grém mogam ar an tíal. Nuair a thuchas lá an crán lom, gan duileog ar an darog, bé foscú flachol de dhíthart. Well, tá spás agad sa an seo. Tá spás sa gu fad a chinne, mar as do gu a danis seo. Siúlóid fithe. Siúl, siúl, siúl a grá, níl leis go fólach dín glasáil. Siúl, siúl, siúl a rís is bé an fitbid ar bís ach tá ladrán ag teacht agus ísle brí, a chuinnig de bhisnach, de bheon, de chrí. Seachtain a héan. Tá an forc buailte lom, níl cuine dá chuid nach bhfuil feici a gom is ansalom an fínó a eáil, I casa ó glas go dain, geall go durcha a nál is a nán. Táim I mar matlánta, táim fostathe, táim suálta, agus táim ag siúl a rís. Glacam greengraf dinsta, crown eile a héan a dó, right, lockdown. Here we go. Seachtain a de. Seo nuacht an lei agus na siúlóide. Raibh is a goibh gúil peobair inis ag fós I borcan Ionisce. É sin nó ní raibh peobair sa choirí sicín don duine ar cluine. Chredan ceachtar a chu sa bhliain fithe. Thug sé ábhar machnamh dom a rénos, ribh dom fille ar an gachún. Seachtain a dóéig. Fágan nó cailan daoine neart rudaí sa forcin a níag. Tháinig mé ar hata ar an glí stocha éonar fáiste ina hí ar bhínse. Breig an bogs na delóga ar halamh céirsóir is meascanna éon úsáide caite timpeall na háite. Scaoil mise deora sa forciniu, le go bháchan mo chuid frostachais I mo dhéag, ribh dom fille ar an gacún. Déana machnamh ar chásanna baile na nína ar fága a gcuid airí ina níag, agus tásúlagam gur bhealach siad faoi sibh in áit an asnamh. Seachtain gan iver. Tá cur amach gom ar han córtha na páirce ar fad inis. An áras, an phoenix, glán, an actin, cross an fápa, agus rud amhána tá píosa beag dána, ach bábhar cainte is gaiire a bhí an dom ar feadh chuid amháin na míosa. An é sin dildo ar an bhéir, bud bréige ó a íosa. Cé leis nó lei é, cén chuí ar neachig sé ar stré, thug mise cuairt ar ór in an lei. Déach mé ar nos ruúin granmhar, nach raibh ag aine eile ach a gomsa. Nach at an saoil na néitanta seo is na rudaí a thugan éilú domsa, agus nó. Níor thugas sa bhaile le mé, agus inis tá sé ar rís ar stré, ach nach méonar dom an scéal. Más scéal é. Thug sé ordú chrídom, ribh dom fille ar an gacún. Inis, mína snána. Siúl, siúl, siúl a grá, fós níl leis ach dín glasáil. Siúla inis agus ní éacham siar,
Let's just agree that this was a year nach raibh éasca, ná héadrom, ná gan chailint, ná gan stró. Ach beag píosan na porca sin I mo chrí go Joe lán le Majora, airí strón séirí agus dildo. Leabhar mé leis na moltóirí Seán Ó Muireagáin agus Róisín Sheehy leis an gcinne a dhéanamh, agus Seán méid a bhí le rá acu. Ar a chéadh síos bhí sé deachar tan caidean salaíochta agus orlánaíochta chomhthairt inta chomórtas seo chuir sé iontas bar lomsa go léaman dan nó ór an amach agus bóide forras buaiteoirí a bhaint amach san scáte bhí sé iontaí de deachar leis a chomórtas seo tan caidean salaíochta agus orlánaíochta agus iontaí de thar fáil. So then you'll be not me dhuais acu ní nach ró mai bhí sé bhar rós a chaimime den ní ag an aráine agus bhí an rééis an iontaí de deachar. Gur mí agat a Seán agus Róisín. Okay, well hard bhí sé go háling war good fliachta, war good séir alíana when my érid sásta bas agus arís mar dúirt Seán an son, bhí sé chomhdachar cinenne dhéanamh agus am mana hoscrib an siúrgaid in sa Ciara Seán agus mé hain agus bíar an géirí tachta réiteach éigin leis góm. Ach is pobl, sílim just gur pobl crothaach é seo, pobl crothaach na Gaeilge agus dhéochan mar sin agus sin éonfá fiú gur thógus a romhain a bheith mar moltóir den rud seo. Dhéochan níos mó mar pobl seachas chomórtas. Fiúr clí a bhain go bhfuil míid ag ránú filíochta agus mar sin ach tá míid a chur ahanana ar filíochta chéile ar stéithir a chéile agus a chur ahanana ar a chéile fiú bhfuil míid ar líne agus thasúla gom na masúla mór le bóla le bigart amach seo. Ba trí bhuatóir a gcuine anocht a chuirde agus ní céad dara agus trí uait atá I gceist ach trí chúis den na níochtaí iontacha and. Agus inis, na buatóirí ná Owen McAvoy, Siobhan Ní Ghónal, agus Cian Ó Dúláine. Cógórdas ó Crí libh ar fad. Bhhaile a bhuachas a gabháil inis le fiontar agus scoil na REIC DCU leis na moltóirí agus braham go labhraíonn ar son chulaigine atá féchant anocht nuair gabhaim a bhuachas libh ar fad a chuir isteach ar an Comórtas. Bhí ord ihe a gcuin agus tá sé bhar fad le mola agus tásúla gom go bheici mé ag rec sibh amach anseo. Díonn go cinnte rec a leanúin dear na meán hóisialta le cuineála deagháil linn agus sin deire le Comórtas REIC 25 Ihuá agus go dté sibh slán.